Is go bhfuil se gohfuil an damsa Sean-Nós mar religiún mar tugann teile daoine le chéile agus tá Sean-Nós an ceol tá Sean-Nós na hóráníocht trí lár an cheantais agus tugann te daoine le chéile an chultúr sin. Tá muid seo ag Éigse Dara Beag in Inis Meáin agus tá muid ag Ceardlann Damhsa Sean-Nós. Bhí me se mamúna an Damhsa Sean-Nós Ceardlann bhuiir an choilís grúpa ó gasíróga go dtí John beidir nach bhfuil chothóg níos mó. Is deisíntoch iad na Ceardlann go na postioga mar tá si an stíal a bhainteas na hálíonn dúchaseacha seo agus feiceáil a dainonn se leo agus a bheith fóla mar bhealach spríúil thóg. Tá an éigse seo dír ar muintear Inis Meáin go príomha ionas go mbeidh iad san ann ceilear dhéanamh ar an áireacht. Is dóigh tá sé tábhachtach go ndeanamid ceilear ar na sean tradiisiún agus na tradiisiún atá fós beabhainn seo. Bhíon éile bheith na Ceardlann chulah líon tagann rionshá daoine aige agus feice tú go bhfuil daoine difriocht a teacht ag an ornaíocht agus ag an lúbíní as beidir go bhíad rám difriocht ar fád a teacht ag an Damhsa Sean-Nós. Thosa me sé Damhsa nar bhí me líon léana a bhí agus a híngéag bu bheith geall dodúin a bhúna agus le gaiile den sin ag an aireachtas forma an corn mór corn TG ceir san Damhsa éonar ar Sean-Nós go bhfuir an fásta. Céim go lean táhacht a baint na Ceardlann go háirid anús na muid teann Inis Meáin agus dúirim nach bhfuil Damhsa ar Sean-Nós chábhúna inseo chrídim léin. Agus tugann te go háirid ó thug Ceardlann tá tú fáil stíleanna daoine difriúil chábhún agus tá tú fáil stíleanna difriúil agus tá tún sin an do chuid héanana fice agus do chuid pí a Damhsa héanana chuir le chéile bunaiche na céimeanna sin. Bhuiúsach tá cuiste taobhthír de Éigse Dara Beag, tá mé hain ag obair leis an ggólaach forba anseo ar an Oileáin agus bhí mé mar riúnaí ar an gcuiste imlína ach tá anna go daoine ag teach le chéile le cúnamh a thuirt leis an éigse seo. Tá sé ionach an phobal éiscinn ag teach le chéile ag tuairt an cúnamh ó thaobh loisína chur fáil tá teoint an seo thaobh spáiste agus líon na níine gur féad le freistal ar imeachtaí ach tháinig an phobal le chéile. Orú anamna é sin eáil go bhfuil an phobal bríomhar an seo ar an Oileáin agus chuileáin is ása lámh cúnta ar thuirt ionas go mbeidh is dóigh deir seachna den céad sco chuileáin atá ag freistal ar an éigse. I gcónaí tá spás le Ferbert agus tá ag súil le fiú chena féin.